viimasel veerel jääb mõttesse mürisev masin. Laest vajuvad vaikuse lilled ja laual on lahkine raamat, mida lugeja lammivalgel nagu lovesse langedes loeb. Siis ärkavad äkki väljas hääled kui elu näias. Maailm on täis kuikeid ja undu. Püha traataedade mälu sulgub valge kuu hobuse mõtete vahel. Püha traataedade mälu. Tõmtulest räigesti vägistelt sulgub valge kuu hobune peale traataedade mälule. Oma varusse hirnabki virves. Mõtete vahel on püha kuu hobune valge. Kaeva hellakes. Tõmtulest tõuseb keelne lugeb, on muna paremgi. Tollel liblika tiibel põlutolmun oma valusse hobuse mokasel nael. Püha traataedade mälu. Kuhu pehmeks, mahlakaks kohteks, oma valusse valge puude. Suigub tõmbulde, suigub valge puude. Kuhu ruttab nii rundu ja runduse rahutu rännurodu? Kes otsib nii hilja veel kodu? Miks juba mööda ei vaju? Jooksujalgade tümi. Kas tõesti enam ei haju ilm otsatu hämin ja ümi, millest sõnagi aru ei saa? Võimatu on normaalselt mõelda, kui oled jatsu peale lükanud ja näed iga abstraktses pildis nägu. Raske on jälle harjuda tegema. Pead kõigiga rääkima, lõõpnima, flirtima. Tead, et keegi kogu veini järgi on. Viskit ju ei taha. Kailel on näod võõrad ja vittu. Kui oled jatsu peale lükanud, silma on väsinud alatistest peeglitest ja lampidest. Mõtled päris normaalselt, nagu Picasso või Zaha. Kui päevade pineda piir, töörühmega viimasel veerel jääb mõttesse mürisev masin. Laest võivad vaikuse lilled ja laual on lahtine lugu, mis hilisel hinge tuli üle sekundi serva. Üle aastate lennu oma lugejad ise loeb. Siis kunised veeride vahel läbi verd ja servitud viiru. Ja mida ammu iganud vaja. Nende saatuse sammude kaja, mis kivikoolkondel käisid surmani kuhutavad küürus. Moslemi lapsed tulevad tagasi pühale traataedade mälule valda puuhobusega mängima. Veela pesta, veela. Siis saab koplisse tulla. Staatse pähkli silmne hingelinnu valdud. Mu kevadrõskete mõnede haldes. Kui langeb vihm on armutleks valukuival maal, ma tahan lihtsalt seista, tuktada su naam. Nii nagu naeruväärkate pehmeid sulekurde, ma hingan lõhnast tühjaks sinu huuled, sest olles vallatu ja mõrkjas kaksi koos. Käib üle vihmasagaraist meie ühesulu vool. Neid ei nimeta ürge papüürus, Raikigi, savitahvel, veest leitud paskne vee, maas küntud kuulde ketas, ronkspill ega muu metall. Püüan hõbenidis kahva kunekorelle kesketundide pargi läbi murase määrtunud sügise klaasi. Olen juba Jean tark, lasen end hukata. Koidikul karjatades langeval kastelil veerab mu päev, leegis tuhastunud keha. Püüan hõbenidist kahvaga jumala, suure, valge ja avatu. Nüüd on ta mu igavesel mäel mu igaveseks koduloomaks. Kui ma olen hea ja keegi vahel meelde tuletab, siis söödan teda 2 korda nädalas. Olen juba Jean tark, terake tapahinde, küll aga kiimane. Leotan oma jalgu jahedas punases veelis. Kes kõneleb kõiksuse keeli? Räägi ränise mäega, kahtab kaenlasse kodutud kõlad, võtab omaks lonkod laulu, katsub kannatust inimkäega. Ikka, üle päevade peegli hämara ääre, vaatavad loojate lootlikud silmad.
Taani linna ööl me jaoks on varje ja helgus. Iga astand, müür, majakas meid köidab minutiteks, tundeks või öiks. Nii vaiklen, et kuulen su mõtteid väike tõlu, nagu laulu. Kuis sa vahel oskad naeratada, kohata, silmi kistada. Ma olen kui põrund varrune tatles lähedusse suu. Su läheduse sisse nagu pehmesse sultus. Olgu siis Taanina ühe hommikusse ülikooli üles tõusnud hägus rongide hälli veerule. Tänaval Koplis alles kisvad akna bussipeatusest külma käesse lähedusse. Must lavime toal, saaliuniversumi teisi otsa, kinno, Shakespeare'i laab meid õhku. Ikka ja ikka, üle sõnade serva, üle kõlade keeru, oma häälega ometi on vahel viimane valude veeri. Mõni laps. Mõni kütt. Mõni kündja. Mõni puhte valguse hüüdja. Mõni lausa lihalik laul. Mõni metsade murehänd. Mõni linnade liirilõoke. Mõni võllapuu ööbik, viool. Kiiktoole ja jumalaid õu on täis. Pääjumalaks vist küll kiiktooli tema. Päris aianurgas kriimul näoga väike. Pisarad pressivad silmist sõrmest kõrgus. Veeb noaga karju. Isa, ma vihkan sind! Isa, ma! Tõi nüüd ja siis jälle kisa. Jumalad vaatavad kõrgilt kõrvale. Kes ta lõi? Pole enam kellegi jamu. Lähen kahman tüdruku kaevasse, viin endaga kaasa. Olen ju kiiktoolide jumal. Aavalguse allatoojad, lähtelaolikud, lähteloojad. Ikka seisid nad ihu üksi oma saatuse sündimal serval. Siinpool kummuli kuristikku. Ikka jooksid nad jäätanud joomel, oma elu hapramal äärel, kõiki püstakad pimelitte. Ikka kumasid põlevad kõrvunede härmased helijuuksed, vastu arvatud akna silma. Ikka tulid nad turkased tunnid, enne kirgavat kukelaulu, läbi tuiskava tukimetsad. Ikka läksid nad pilkasel piiril üle aegade vakkuva veere ning astusid igavikku. Ikka said nad kõvasti külma. Ikka tegid nad endale liiga, nagu tema, see nooruke veel, kes jala läks Tartust Riiga. Kord lumises lauluhuules, liik taplikul tali veel. Kunst tundub sinu kõrval nii tühja ja ööna. Me sõitsime just šefilt kiiresti mingis luksusautos Taani linna poole, kõrgides kahe peale DJ, kahe liitis Monastirskaja lõppu. Taevas ja maa ja inimesed tee järg, isegi pangu ei kõrts. Kõik oli estraad. Tüdruk on rebane. Ma olen talle juba panni teinud. Süüan, pannivaug sullatanud, kammid sasipäev, joonistanud silmi, rakkinud küüsi, laulnud hällilaulu, lugenud söögipalus, ka siis, kui meil süüa polnud. Nüüd on see rebane kuue. Ma peangi teda kandma. Vaatame, et õues auto alla ei jääks, jumalate pääle ei klähviks. Ja palun ärge tulge enam ütleme, et ta ei olegi minu rebane. Päriselt ma ei ole kiiktoolid, jumal pole teda loonud. Aga heldus. Olen jah madu, varitseja, aga ikkagi helmus. Siis ma adusin, et tegelikult ma ei tulegi tagasi Taanini. Pole mitte siit ärg olnud. Tulin hoopis tagasi sinu juurde. Teadsin ma sellele kurdagi mõtlemata, et kojude seistan kohe. Kõik vaimetu variseb viimaks hajahääldeks ja lendavaks liivaks, mida pimesi pillub tuul. Mõttetus mängus kord siia, kord sinna ja lõputult loobib kord alla, kord üles.
aga loojate töödes ringlevaid rütme oled turmad ja tormid surnud sõmeraks muutnud. Nii on siiani suutnud üle marud murrud, mille tuhkavad õppe. Jääda helides elavaks keegi loodust kõlasid hukkab, ammu pihva lähedal puhka veti jookuse lapsele. 20 varblast liigutas elektromagnetlainetega võidus. Aimasid seda, tundsid sa, kuidas siplev siit tehe puutlikust just üle libised. Kunst on nii kunstlik ja kevad on valvi. Kust võtsid nad ometigi oma salmide salamõju? Miks kõlab nii kõrgel nende laulude latt? Kas õnne haldete poolel, maailma päikese poolel, said kätte nad sõnaväär? Ka vaevade varjus, leinade ligi, sünnivad suured leidjad ja loojad. Nii on põllul, mis põdur ja vaene, oma kõrsikord kokku kannud ning aegade rüppe andnud, millele mullase mõttejoone üle hädade hüüumärgi mõni Eestimaa vallavaene, mõni Põlla ja Vargamäe. Viin su teekord kaasa, et kui hämardub lõunas seista järve kohe väljal. Sääl saab ainult joi, kui ta joi, huilata, manada, arguda, üriseda, love langeda. Hästi läheb, et isegi kiire vaid vahel ärri mahuks. Kui päevade pineval piiril, ööpimeda viimasel veelel, jälle müriseb mõlgutav masin. Laest kukuvad kõlade küllus ja laual on mõttev kuulu, mis läbime loomu üle sõmeraks langeva sõna, üle kivide kustuva kirja eluveelusid edasi loeb. Siis äkki võpatab süda iidselt punava päikese all. Ütleb enam kürgne papüürus, Raikiri, savitahvel, veest peitud vaskne veri, maas küntud kuldeketas pronksmünt või mis taestab tal. Siis korraga kõledal kõnnul kohab kõrgele helendav hetk. Siis õnne haldete ooled. Maailma päikese poolel viib üle 1000 tõkke. Ilmi lõputu inimrekt. Siis räägivad võiksuse keel ja aovalguse liikuvad külled. Elulautuse ringlevad üldid, ränklised ja rälised mäed. Üle sõnade serva, üle raamatu randi, mis südamid on puutunud loojate käe. Õues kiiguvad jumalad helesimistes kiiktoolid. Jumalate vahele pressitakse rööpa. Eemalt tuleme meie, helesimiste kiiktoolide jumalad. Armastada sind